Este é o Xouba 4.90. Trátase dun barco 100% galego, totalmente innovador, xa que é eléctrico e polo tanto non contaminante, e ademais accesible. Dúas vantaxes importantes nas que o seu promotor, o enxeñeiro naval vigués José Ballester, puxo todo o seu empeño á hora de realizar o deseño da embarcación. Tenía que ser un barco con motorización eléctrica para no contaminar la zona que estamos visitando. También es accesible a personas con movilidad reducida, en el barco cabe una silla de ruedas, ¿no? Y eso era algo también que tenía claro que tenía que ser sí o sí en el diseño. O barco, cunha eslora inferior aos 5 metros, non require ademais de titulación para poder pilotalo. Un aspecto este tamén importante a ter en conta. Eso abre un abanico de posibilidades a la hora de explotarlo, ¿no? Porque se abaratan los costes de operación, ya que no necesitas un patrón profesional para sacar el barco a pasear, sino que un personal mínimo en tierra puede gestionar una flotilla de barcos y entonces así se contiene un poco el coste de operación, ¿no? O proxecto foi ademais seleccionado pola Asociación Galega de Actividades Náuticas no marco da iniciativa europea Capiten, que aposta por produtos náuticos innovadores que buscan ser un referente internacional. Nosotros desde AGAN, la Asociación Gallega de Actividades Náuticas, hemos seleccionado este proyecto porque es un proyecto innovador para Galicia y no solo para Galicia, lo hemos seleccionado pensando y comparando con otras regiones europeas en las que participamos en el proyecto Capitén. El proyecto Capitén es un proyecto que lidera la región de Bretaña, que todo el mundo sabe que es la región más importante náutica europea y quizás a nivel mundial. Ellos lideran un gran proyecto para posicionar a Europa como referente en la náutica. Dentro de esa referencia en la náutica busca que haya productos innovadores náuticos como el que hoy presentamos, que haya productos que se creen por industria náutica con ecodiseño, ecoconstrucción y de construcción, y que luego existan en Galicia y en el resto de las regiones atlánticas unas rutas de pequeño cabotaje con escalas que se pueden hacer en embarcaciones como la que hoy presentamos y que creemos que es la solución a varias problemáticas que existe para ese tipo de navegación en zonas protegidas como Red Natura ou como el Parque de las Islas Atlánticas. O barco, pensado para uso turístico e de lecer, pode transportar ata un máximo de 7 pasaxeiros e conta cunha autonomía de 6 horas, cunha velocidade máxima duns 4,8 nós.